Our Savior came from glory, how he gave his life on Calvary to save a wretch like me. I heard about his crowning, of his precious blood atoning. Then I repented of my sins and won a victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with his redeeming blood. He loved me ere I knew him, and all my love is to him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. I heard about a mansion he has built for me in glory. And I heard about the streets of gold beyond the crystal sea, about the angels singing and the old redemption story. And some sweet day I'll sing up there the song of victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with his redeeming blood. He loved me ere I knew him, and all my love is to him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with his redeeming blood. He loved me ere I knew him, and all my love is to him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. Beneath the cleansing flood. COVID-19 kazāt hina maram sāda shitkasang ithumbing khokharum shimli makaziprumrar sāi chilala, reikasangwui alungli akap akaiwui mangā eina ithumli masotlā sāngarumkapai, seihā sāngarumkapai kala Jishu Khristawui chānkaphā pao hāshokngarumkhavai Varivarana ngarānmihai kasā chiwui vang ithum rimeikapta Varivarali ningshimisei. Kakhaneli hikathā kasaka atamli ithumwui yaokahommanala atam chikā khami chiwui vang ningkashi mida lei. Kakathumali, katā khanaili leida khalei nathum saikorali Union Baptist Church Youth Department wui mathun eina ringkaphā salām sāda lei. Varivarawui leikashi chingri kahai chi atam kachida leimichingranu. Arui ngathorva Paulna Corinthwui Vareshinaobingli kakapi chithi, matailāk eina 2 Corinthians chapter 2 wui verses 14 to 15 wui eina khuishoklaga, ithum hiya khayuiya Khristawui nganamkaphā anganam kathānei kajiwui maramli matuingarumngaiye. Tuipam chi ina pāshokmige. Vareli ningshi, kaja Khristawui lungli Varena ithumli khayui samphangngasaka, kala ithumli shichinlaga nganamkaphā anganam thāda Khristawui pongli apam kachivali ngayaovai. Kaja huikhuida khalei kala shimānhaokida khalei athumbingli ithum hiya Khristana Vareli kachigat nganamkaphā anganam kathāna. Tuipam hi machukngarumpaimei khavai khiwui vang eina kala kathāda Paulna tui hi kapihaokhala kajiwui background shimeida ina hāngngai. Corinthli leida khaleiya Vareshinaobingwui manglārin mararkasang, kaja athum khokkha makasā, athum akha eina akha mashat khangarok, ngakhunta khangarok, ishi yangshi khangarok, khamathang khamarang kasā, kala athum Prohowui phākachizat sākhamakhao, manglāwui lemmet tuipongli pukhangapa, langmeida ringkhalui maramli phap makatā chi tharmi khavaiwui vang eina Paulna Corinthnaobingli, Vareshinaobing chili khare Corinthwui chithi hi kakapina. Chiwui thili Paulna chithi chi kapihailaga thāda matanghaila, kha a mashāna malung ringlāk eina vālaga problems bing, issues bing chi tharmi khavai vāsamphangda khararchan sāngarumma. Paulna chiyākha tharzari eina mathālāk eina tamchithei hāngchithei haisālala, Corinthwui Vareshinaobingwui wuklung khamarar, athumwui makhuisang khangai ning china mataimeikharda Paulwui vangva khanang ngasakhaowa. Kaja Paulna Corinthli leida khalei Vareshinaobing hili ngakhaikhang kahaiya miyur thāda, khami thāda makhuimana, kha ana shimkhur akha thāda leishilāk eina chinaongarā thāda phaningmichinga. Bible commentators kala thotchan kapi mibingna kahāng athishurda, Second Corinthians chithi chi makapiranglakha Paulna Corinthwui Vareshinaobingli chara tālaga, malung kharing eina khamarara tuila shichinlaga leikashiwui chithi akha kapiluishita kala chithi chi Titusli chihovai. Kha chithi chi Bible liva mazangmana kala ara khaleila maleithura da hānga. Second Corinthians chapter 2 wui verse 13 pākhayang tharan, Titusli chithi chi chiphun kahaiwui thili Corinthnaobingna chithi chili kathāda ngahānkānikhala, reply sānikhala kaji, khuisangnika or Paulli maheithuihaonikhala kajiwui reply pao nganā khangaina Paul pamri pamrai machithu, awui wuklungli mei kachui thāda leihaoda, pamphup machithuda ana Ephesusli leisālala, awui ningva Corinthnaobing mangli phaningpamshon haowa. Chieina Paulna Titusli samphang eina haokada Troas apam chili samphang khavai vāngaroka. Second Corinthians chapter 2 wui verse 12, 13 chi pākhayang tharan eina, pākhayang tharan Troas apam chili Paulna Titusli ngarai mamanda Prohona paokaphā hāshok khavai khamong shomi jida. Kha thālala Paulwui ningliva Corinthwui Vareshinaobing mangli phaningpamshon haoda, athum kathāda khokkha sākhavai, Vareshibing minama ojāwui tamkachitheili makhuisang khavai, kala athum kathāda manglārin ngaziplāk eina okthuipairakhala kajiwui malung kharingpa china Troaswui mibingli ningtonglāk eina otram mangathāmirarthuwa, athumwui vang ning masangmirarthuwa. Langmeida Tituslila apam chili masamphangrarthuda ana Macedonia vak vāhaowa. Corinthnaobing hi athumwui ngakaikashi, athumwui makaphā, athumwui khayonwui eina ning ngateilaga, phaningkhuilaga, athum seihā sāda lei kaji chānpao chi pheingaroklaga, Paulna Macedonia apam chili Second Corinthians chithi chi kakapina da hānga. Atam hitharan Paulna malung ringlāk eina leida khalei, kala ana phaningmichingda khalei hi Corinthli leida khaleiya Vareshibingwui vangna. Kha athumna Paulli apong kachungkha eina phenlaga athumli khamashat kachungkhala sāya. Langmeida athumwui vang eina Paulna rekkakharek, krush kachot kachāng kachungkha phungkhui. Thālala Paulwui kahāng manganā kasang hina awui vangva mirinli chotmeithui kaji, ngasheimeithui kaji akha ngasāya. Athangva Paul hi Corinthwui Vareshibingwui vang eina ning khariklāk kala malung ringlāk eina leikasā chi, Second Corinthians chapter 2 wui verse 14 katā einava, Vareli ningkashi, ringkaphā, khamathān kala masot khamiwui tui eina kapiphok haowa. Hiyākha malung ringda kachot atam hili Paulna khi sākhala jilaga, shokda khalei situation, condition chili ana yanglaga masifu pamhaimana. Kha ali Varivarana khi sāmida lei, Varivarana ali khi sāmihaira kaji katongkha ana experience sālaga, awui mikna theilaga, awui khanāna shālaga, Varivarali ningshida masot kachikatna. Konglui haida chap kasā naoshinaopa chi chocolate kathei tharan, ana ngasheida khalei chi malaihaishaplaga khamana thāda, Paulna chiyākha khanangda malung ringda leisālala, Corinthwui vang ana phaningmida kakhanang kachot kayākha mirin lungli ringsālala, phungsālala, Jishu Khristali yangkakā tharanva ana Varivarali ningkashi mishap haowa. Aja na chotnā haola, khiwuivang na malung ring haodo? Namang haowa da na ngachakyang haola? Shokda khalei situation hi yangpamakhava mai, complain sākhavai apong kachungkha leisālapai kho. Kha nana Jishu Khristali yangkālaga, ana nali khi sāmihaida lei, ana nali khi sāmida lei kaji nana phaningung yanglu. Chithākhava, Paulna Varivarali ningkashi khami thāda, nala ningkashi mishapra. Khamathāna mirin chili, alung chili nala ringshaplākra. Chotlala, ringshilala, kala khanang kazālala, ithumna okathuili ringphākhavai apong akhamang khalei chiya, khiwuivang eina khala jilaga ithumwui Jishu Khrista hiya khayuiya akhavana, khayuiya kathānana, kala ithumna awui nganamkaphā anganamna. Khiwuivang eina Paulna Corinthwui Vareshibinglila tui hi hānghaokhala jilaga, ithumva khayuiya Jishu Khristawui nganamkaphā anganam kathāna kaji hi khiwuivang Paulna hānghaokhala jilaga, atam chili Rome sorkarna mungda leilakha, yangkashebing chili rai sālaga yuikhui kahai atam chitharan, Rome konungli shipai akhava china thānunglaga, khayuiwui ringkaphā sāda athum yangkashebing chili pheipāng khalaplaga shimānunga, tukunga. Khanukli pāngmonbingna nganamkaphā thao chairor, kala nganamkaphā otyurla riktālaga, anganam chiwui mangā eina apam chili leida khalei, Rome konung chili leida khalei sheikashibing, khangakhokbing, kazāda pipamda khaleibing, kakhanangbing, sikafubing eina tangda, anganam chi nganamkakhui eina hi khayuiwui anganamna da machutlaga, athum kachichāwui khalei pam chiwui eina ringphāngarumma jida, mathānngarumma jida. Khayuiwui anganam khanganam chitharan, kakhanang chila chingri hao, khangashei chila, kakazā chila vānkahai thāhaowa. Hiwui kasā khavā, kala otsak hi Paulna Corinthwui Vareshinaobingli phaningungngasak khangaina. Makaphāwui marei marā kasā, kala minama ojābingwui tamkachithei, langmeida Satan china, chipi china khanang ngasakta, sifu khangasak mirin chiwui eina Jishu Khristana ngatangkhuimihaida khayuiya mirin ithumli mihaira, kala khayuiwui nganamkaphāwui anganam chi ithum kathāna kajiwui paokaphā chi Paulna hāshok khangaina. Ngaraikacha paokaphā chi aja ithumli mida lei kho. Phasārin shong eina hāngsa jiakha, aja okathui katongkhawui yangkashe hi mimao kazāt hina ngasāda lei. Hina apong katongkhali sheikhutta khanang ngasak haira, chot ngasaklāk haira. Hili yuikhui khavaiwui vangda apong kachungkha eina ngasharlākda lei ithum. Chithāda sāda kashura ithumbingla kazāt hili yuikhui khavaida sorkar kathānabingwui kahāngla nganā phalungra, khanganāla nganālākda lei. Kha leikashibing, leikashi shitkasangabing, phasāwui kazāt makazā khavaida malung ringlāk eina ngasharda khalei atam hitharan, ina ngahānkhangaiva, nawui manglārinwui vangla na kayākha ngasharda malung ringda okthuilākli khala? Mikumo khipākha kashung kahai maleithuda ma, kachikathā apong akhaliva khangazanva leisāra. 2 Corinthians chapter 2 chili pao kazata Paulwui khangazan akha ithumna kathei samphanga chiya, Troas apam chili Varivarana ali paokaphā hāshok khavai khamong shomihai sālala, awui ningva Corinthli leida khalei Vareshinaobingwui vang malung ringna haoda, athumbingmangli phaningmi, athummangli leikashi thāda wuklungli mei chui kapam chiwui vang eina Troaswui mibingli a ningtongda otram mangathāmirarthumana. Chiwui vang eina a Macedoniali vāhaowa. Nawui yangkashe khina ngasāda lei, kala na khiwui area mameili ngazanda lei, akashi chi machukngasakngaiya. Ajawui situation hina church makhangarokpaithu, social activities maleithu, langmeida awuili kakhanang kakazāla maleithu, kasak kharakla matheithu, chithāhaokida kachikathā mi, kachikathāshi shimkhurwui vangva pairek thuikahai, manglārinwui vang khikhala sakta maphaningluithu kaji, manglārin thengtut eina okthuithui kahai atamla ngasāpaida lei kho. Kachikathāwui vangva shokta khalei situation hili ngacheenā haida, Varivarali ngachee kasā chi ngathāhailaga, kachichāwui shimli pamlala, Vareshi mi akhana, Vareshi shimkhur akhana ringran mirinli maringkathei mirinla ringsāra. Yansangkhok eina leida leilaga, Joseph eina Davidli phasāwui khamathang khamarangna rākasui atam chitharan, Davidva manganingrarthuda, konglui kahai chithāda ithumwui alunglila kasuili manganingrarmada, manglārin ngazan kahai kachungkhala leisāra kho. Kachikathāwui vangva quarantine kasā atam hili khamashat, yat khangarok, kakharam, langkaso, khayā ningkaphaning, hikathāda kasā hili kakhayā khangachee maleilākla okathuila leilākda leiya. Luipam otpamli zatlaga kachichāwui ot mangā masāpaithuda ithum hi shimli pamngarok haokida, shimli pamlaga khi sāhaora, boring sāhao, lonely sāhaokida, phaning phāphā, machuk phāphālaga, khalattawui khangazan makaphāva maphaningla, kha miwui khayon mashatlaga, machuk pamlaga, makhaomeikap kaji mirinli ringkasāla ngasāpaiya. Iva mi kateiwui thāda khamang kazā masāmana, iva awui thāda suikhangarui ot masāmana chi sālapaida. Kha nali akashida ina machuk ngasak khangaiva, na shimli pamlaga, or social media li zanglaga, mili khayatwui, khamashatwui, langkaso khayā ningkaphaning, hikathā hili akachang sāda nala makhuili khala. Social media li chi post sālu, masālu, forward kasā makasā chi ina nathumli bichar sākhavai right maleimana. Kha ina hāngkhangai pānava, seihā kasā mirin pairek thuikahai, phasāwui khamathang khamarang kasā, kala khamang kazāli khangarin kakhayā khangachee maleilākla, langmeida khamashatli, yuikashi yangshi khangarok hili akachang sālaga, hina khalattawui manglārinli ngazan ngasaka, kala phasāwui kazātliva hina chakshimeiya, ngasheimeiya, serious sāmeiya da, kayākhana ngasharlaga sakta khuilaga okathui mi leisāra do. Ithum akhana akhali phen, akhana akhali phayat, yuishi yangshi mashat ngaroklaga okathui atam maningthura kho. Arui hili ina khani kathum mention kasāmeiya. Kha iwui yangkashi hi khina ngasāda lei, i khiwui area li ngazanda lei kaji phaning machuk kazaklaga, manglārin mangazan khavai ithum ngasharlāk eina okthuisersa. Situation wui athishurda ngachee ngachamlāk kahai, kala malung ringlāk kahai, langmeida apong kachungkha eina ngazan kapai leisālala, Jishu Khrista hi ithumwui khayuiya akhavana, Jishu Khrista hi ithumwui khayuiya kathānana kaji hi achonthang Easter Sunday li ana kathili yuihailaga ringshok kahai china shākhina. Kha aja mi kachungkhana khisāda khayuiya mirin maringrarthu. Khiwui vang eina defeated life, ngazan kahaiya mirinli ringchinghao. Na kachangkhat Jishu Khristali samphanglaga Vareshi sālākda leila? Nawui shimkhur, nawui ngasotnao, kala nawui khongnainaobingna nali yanglaga khayuiya mirin chi theipaida leila? Khristawui nganamkaphā anganam chi nawui eina shokpaida leila? Rome shipaibing china yangkashebing chili tukkhuilaga, athumwui khonungli pheipāng khalaplaga mashimen ungakha, matuk ungakha, nganamkaphā thao mariktā kapai, nganamkaphā anganam manganam kapai chithāda, nawui khangazan, nawui yangkashe, nawui makakashung chi Jishu Khrista awui pheizingli mahamsang ngasakranglaga eina tangda, khayuiya mirin kaji hi na maringrarlākmara. Chithāda ithum khayuiya mirin ringngai jiakha, kala ithum kathāda Jishu Khristawui khayuiya anganam kathā ngasāsi khala jilaga, ithumna rimeikapta, number 1 li, kachichā khalattawui emotion, feeling, kala kakahao chiwui athishurda mazathaimara. Kaje nawui iwui kathem ningkachāng kala malung kharing china decision khuiphaphālaga Proholi makānthui kahai, Proholi matungthui kahai ngavākapta lei kho. Marakkhaliva ithumwui malung kharing, ithumwui ningkachāng china marnā haida Varivarana mathālāk eina ngarān kahaiya program angarān angi chili shaikhut kahai kachungkha shoklāka. Hikathāthā hi ithum ngashar phalungra. Kakhaneli, kachichā khalattawui khangazan kala yangkashebing chi khi mamei khala kaji phaningkhuilaga Jishu Khristawui pheizingli hamsang phalungra. Varivarali makatheiya mibingna kachihān makhalei thāda ngachee ngachamlāk eina, sifulāk eina okathui thāda ithum maokthuiyasa. Khayui mirinwui kachihān, khayui mirinwui khamathān, khayui mirinwui ningkhalum chi nawui iwui eina shokngasaklāksa. Kaje ithumwui khayuiya Jishu Khrista ithumwui akhavālāka. Kala ithumna khayuiwui nganamkaphāwui anganam kathāna kaji hi mamalaingasakngaimana. Jishu Khristali shitkasangabing, ithum khaleiwui vang eina okathui hi nganamkaphā anganam ngasāranu. Saikorali Varivarana somiranu. Ithum seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Kasā Akhava, naming rimeikapranu. Khristana kathili yuihailaga ringshokluishit kahaiwui zimiksho ithumli samphang khangasak chiwui vang ningshinaiya. Ithumwui acham aram, ithumwui makaphā makhamashung mirinwui athishurda nana horzakta athut makhuila, kha thangkachida nana somiching kajiwui vang ningshiya. Ithumli mashungkhamei, tharkhamei mirin chili ringthei khavaiwui vang pangshap sangmichinglu. Khanangda khalei, chotda khalei, sifuda khalei, kachihān maleila okathui mi kayākha leisālala, aja nawui paokaphā, khayuiwui, ringkaphāwui, khamathānwui tui kashā eina athum saikoralila ringkaphā kachihān nana chipemmiluishitlu. Ithum khayuiwui, kachihānwui mirin chili ringtheichingkei, saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen.